Hallelujah, hallelujah. Ilang pala sa Kristo magkike kasulsuwa. Nang ni pagkike, ini sa Kristo. Lali suat Krista din sa kanay ito ang angke kanin sa kanay ito. Zairan ko pagod niya. Ila lali suatu hoy suai po sa so tane. Yan din taatan kanay ito ta. Ito si Lord. Lali suamila kini rotin selo kani makse. Kan selo mate, kan follow mate. Kan botsa na sa isang kapatid. Dahil po na nang lekin suara dari suatu istana melukis kabangin, mendelokkan